Sanibonani molweni ndinamkela kweSCTV ngesixhosa. Akumnandi kokwenza noNomalanga uthi ukwenza makungayiwa ndawo balele nje ungqengqo namhlanje mahlala imini yonke apha endlini. Xa ethi ke umntu wakhe mabahambe baye kwi-breakfast out wathi ukwenza no. Bathe ke besazihlalele ke kwamnandi bezityela nje cereal kwafika ugcina bothuswa yileyo yokufika kwagcinwa besithi hayi bo bazohlala kanje imini yonke na kanti utsho nje basazinxibeleke ezo pijama wabesithi mabahambe uzobalanda ubasa kwidina kuyocelebrate i-engagement yabo. Baye bathi ke okay ke bazawuzama kunxiba kodwa bebengazimiselanga ngayo ndawo abesesitsho ukuba hayi novusi uzosijoyina masihambeni balungisa ke. Uphetheni ke uxelele uNomfundo ngemili yosuku nokuba i-caterer yiyo ezokwenza yonke into kodwa ke unothise uba akatyhilekanga kakuhle uNomfundo njengesiqhelo wabuza ukuba ikhona na ingxaki wabesesitsho ke uba ingxaki ngabasebenzi ubaqubule ngoba bezixelele ngokugoduka kodwa ke uphetheni uthe ubetshilo nje uba akanyanzeli mntu. uNomfundo wathi ke kaloku bebengazude bakwazi ukwala kuwe madam. Uphetheni uthe ke uvele watshintsha apha ebusweni ke futhi wathi vele kaloku kusemsebenzini apha watsho ephakama ke. uSibongile ubhizi zizinto zakhe ke wenza iportfolios uneli yena ubhizi uyapakisha and uyakhalaza uthi yena ngesegqibile ukupakisha ufube kungekho ubhanxa bedina. Kufike wenzeni ke besabhizi ke bethatha wabesebuka le portfolio kaSibongile eyincoma ke ebuza uba uyahamba nawo. uSibongile uthe usalinde iikhampani ziphendule zimkhathazile ke ezo ndaba kuwe esithi uzohoywa ngubani ke ngoku xa ngaba yena ehamba. uSibongile uthe hayi ushoba uMadam uzomfunela omnye umntu alright watsho emgona ke. KwaDlamini kabhizi ke kuyehliwa kuyenyuka kulungiselelwa into yedina yonke into ke seyiredi ke. uVusi ke ucaba ufumene imessage from ugcina etshoyo basebelapha besebaxelela kuba nabo wonke umuntu ke wahamba wozimela ke bangena ke besekukhwazwa ke kuthiwa surprise kwaxhawulwana nje kwamnandi. Phofu ke noSibongile ukulonto yokuzimela uNomalanga. uZakes yena usaqhubeka nokukidnapha uVelephi and umbekele isibhamu. uVelephi ke ufonelwe nguNosipho embuza uba hayibo kutheni engekafika emsebenzini wabesitsho komba akaphilanga ngokwe-instruction kaZakes ke. Wabesesitsho kuNosipho uba kulaa madoda sasihleli nawo ngalaa mini athe masidibane nawo kukhona nje izinto ezawusithengelwa phaa utywala neentoni. Wabesesithi ke ushiya loo hagu apho enguZakes obuzihlupha ngento noZakes phakathi akazi uba ukwi-loudspeaker. So uZakes imonyanyisile ke leyo ebuza uba kanti mna sendibizwa ngehagu ngoku. uVelephi ke uthe worried yena nangomanqoba kuyo yonke le nto uyayibona le yehagu into. uZakes uthe heyi bekumele uba kudala ilungisile into kamanqoba kakade. So wothuka ke kumba kanjani utsho ukuthini xa uthi ubufamba soyilungisile. Kanti uZakes uzophuma ke aye kulo Velephi apha afike khona wazenza ingathi nje akazi kwanto ngento noVelephi. Abazali ba-worried and bamxelela uba umke for 2 days abamazi uba bathi kodwa ngumkhwa wakhe ke lo. So ufike ke ephethe impahla ke ethi kuphathele imanqoba impahla zeChristmas bancoma ke abazali. But ilishwa lakhe libili yabajonga kakubi andiyazi uba ubacingela ntoni. Iyaqhubeka ke idina unjengaye wenze ispeech ke ethi bona nomkakhe bagqibe ngelithi bazonika uKwenzo ii-shares zasemgazini uKwenzo noNomalanga. Ugcina ke noVusi baye baphoxeka ke ngayo yonke le nto because bebengayilindelanga and ugcina iiplans zakhe azisebenzi and ngulo bebhizi egezela uSibongile ethi makajikise ukutya yena namhlanje uyi-vegetarian akatyi nyama emphoxa nje phakathi kwabantu. uSibongile wajika wabuyisela oku kutya emva but ke naku ke ngoku kwenzeka ii-shares bayazinikwa uNomalanga noKwenzo. Uwenzeni ke na uthe hayi naye kuzomele kucelebrate naye ukuba eyakhe ihelper ngoku iyahamba xa kanti kucelebrate into ezingaka. Baye bothuka leyo ke babuzile uba uphi uSibongile wabesesiza kuSibongile wabuza ukuba hayibo kutheni kwenzekani. Wathi uSibongile ewe uyahamba usazama uba ajonge ezinye opportunities kwezinye iindawo. Hayi ke ugcina wancedakala esithi ewe Sibongile vele fanele uhambe uyamvuyela uba makawufuna kwenye indawo. Kuthe kusahoywe leyo ke kwafika umngane kaKwenzo wayefunda naye high school naleyo bekuyi-surprise cause bengalindelanga uKwenzo. Umngane wakhe xhawula abantu ke evuyelana noKwenzo. Kuthe kusenjalo ke besancomana ke kumnandi behagana but uNomalanga yena ngathi bengayonwabelanga kwale ufika kwale tshomi into.
Uthe kusenjalo ke kwafika uSibongile neglasi yewayini ezokwamkela umngani. Uthe umngani xa ejika ngoSibongile, heyi acabanga ungathi ubona ingelosi wajema nje. Kanti ke noPhethini uyibonile le nto uba lo mfana uvele walokha asobona uSibongile. So kushubile ngakukwenzo uzokuthini ke ngoxa umngane sesithi uthanda uSibongile abezazi naye uba usamthanda uSibongile and ngowakhe asazi ke. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.